Hais nyob zoo, hnub no ces tsis laib hauj lwm na, es peb tuaj ua si os. Tab sis no na, tom no yog cov phooj ywg na, lawv tseem thaij duab tom no. Tsis laib ntev ntev lawm, tsis laib los hu nkauj rau nej sawv daws mloog lawm na yom. Ib yam li os, nws muaj kab mob na, muaj kab mob ces mus ua thaij nkauj thiab mus kawm nkauj tsis yooj yim lawm na yom. Yog tias nyob ze no mas yooj yim tab sis tsis laib nyob ze lawm ces tsis yooj yim lawm na. Nyob zoo rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Nyob zoo nej os, ntawm no yog peb ua hauj lwm na yom, qhov chaw peb tuaj hauj lwm na yom. Ntawm no yog cov phooj ywg os, hnub no ces tsis laib ua hauj lwm ces tuaj ncig ua si. Tsis tau chaw tawm li no, peb nyob rawv hauv chaw ua hauj lwm no xwb mus tsis laib twg los. Tsis laib mus thaij nkauj rau nej mloog los. Yog leej twg ho nyiam kuv hu nkauj thiab no los pab mus tiv tas kuv tus YouTube sau tias Zoo Siab Yaj no na yom. Zoo nkauj kawg li os. Ntawm no yog txoj kev tsheb xais duab na yom. Coj nej mus ntsib cov ntxhais zoo zoo nkauj tom no na. Pais peb mus ua ke os, mus ntsib cov ntxhais zoo zoo nkauj tom no, ib tug dhau ib tug na. Txog na, txog tom cov ntxhais zoo nkauj tshaj plaws no. Tus no ne, tus no zoo nkauj kawg li thiab na. Seb puas muaj leej twg nyiam na. Tus no zoo nkauj npe npe ntim tus no. Ho tus ntawm no tus nas es tab tom hnav cev khaub ncaws haib tshaj plaws. Tus no mas zoo nkauj kawg thiab na tus no. Leej twg nyiam nws ces hais nws sau ntawv tuaj na, mam muab npawb rau. Tus no ne, tus no mas zoo nkauj tiag tiag no mas, tus no zoo nkauj tiag tiag. Los sawv tag nrho ha, sawv tag nrho ib thiaum no soj, saib cov ntxhais zoo nkauj no soj. Zoo nkauj tiag tiag, ub, xav thaij ko taw vim tias ko taw zoo nkauj li.